Bugünkü dersimizin konusu Fransızca'da nasıl cümle kurulur? Fransızca'da cümlenin kuruluşu önce sujet gelir, ardından verb gelir, ardından komplement gelir. Yani özne sujet, ardından verb fiil, ardından komplement tümleç. Şimdi bu tümleç ne olabilir? Bu tümleç complément d'objet direct olabilir. Bu complément d'objet direct'i quoi? Mesela burada bizim örnekte je lave quoi? Neyi? diye sorarak öğrenebiliriz. Ne veya neyi? Complément d'objet indirect olabilir. À qui? Kime? Sorularını sorarak bunu öğrenebiliriz. Complément d'objet, complément circonstanciel de lieu olabilir. Où? Nerede? Sorusunu sorarak öğrenebiliriz. Complément circonstanciel de temps, zaman tümleci. Ne zaman diye sorarak öğrenebiliriz. Complément d'objet, complément circonstanciel de manière olabilir. Comment, nasıl sorusunu sorarak öğrenebiliriz. Complément circonstanciel de but olabilir. Amaç. Amacı ne diye kendimize soruyu sorarak öğrenebiliriz. Ne olabilir? Complément circonstanciel de conséquence olabilir. Bu sonuç. Cümlede sonuç nedir? Bunu conséquence, sonuç sorusunu sorarak kendimize complément circonstanciel de conséquence olmadığını öğrenebiliriz. Complément circonstanciel de cause olabilir. Cause. Bu conséquence yukarıdaki. Bu da cause. Cause sebep. Bu soruları sorarak kendimize cümlede neyin ne olduğunu öğrenebiliriz. Örnekle başlayalım. Sujet artı verb. Yani önce özne, sonra fiil gelir. Örnek. Je lave. Yıkıyorum. Je, özne, lave, fiil. Fakat yıkıyorum derken cümle eksik. Ne eksik? Tabii ki tümlec eksik. Şimdi. Je lave la voiture. Arabayı yıkıyorum. Je, özne, lave, fiil. Ne yıkıyorum? Neyi yıkıyorum? Arabayı, la voiture. Bu la voiture complément d'objet direct olur. Şimdi buna bir tane daha complément ekleyelim. Maintenant je lave la voiture. Şimdi arabayı yıkıyorum. Je deminki gibi özne, lave, fiil. Neyi yıkıyorum? Arabayı, la voiture, complément d'objet direct. Maintenant, şimdi. Bu zaman tümleci. Complément circonstanciel de temps. Şimdi, complément circonstanciel de temps eğer cümlenin önüne gelirse complément circonstanciel de temps, ardından özne, ardından fiil, ardından complément d'objet direct gelir. Complément circonstanciel de temps cümlenin başına koyabiliriz. Fakat cümlenin başına koyduğumuzda complément circonstanciel de temps ile öznenin arasında kesinlikle bir virgül eklememiz gerekiyor. Burada göstermemişim. Complément circonstanciel de temps, virgül, sujet, virgül,
Komplement sirkünstansiyel de temps, virgül, kesinlikle virgül eklenir. Ardından özne, fiil, komplement d'objet direct. Veya bu komplement sirkünstansiyel de temps zaman tümlecini en sona koyabiliriz. Je lave la voiture maintenant. Cümleyi yazdıktan sonra, yani önce süje, ardından fiil, yani özne, ardından fiil, ardından komplement d'objet direct tümleç, komplement d'objet direct tümlecini koyduktan sonra gene virgül lazım. Burada virgül. Ardından komplement sirkünstansiyel de temps gelir. Buna bir tane daha ekleyelim. Bir tümleç daha ekleyelim. Komplement sirkünstansiyel de manière ekleyelim. Je lave la voiture rapidement. Je lave la voiture, je, sujet. Lave, fil. La voiture, complément d'objet direct. Rapidement. Hızlıca. Hızlıca arabayı yıkıyorum. Hızlıca bu komplement sirkünstansiyel de manière olur. Nasıl yıkıyorum? Hızlı. Hızlı yıkıyorum. Komplement sirkünstansiyel de manière olur bu. Devam edelim. Rapidement je lave la voiture. Bu komplement sirkünstansiyel de manière cümlenin başına da gelebilir. Rapidement, complément circonstanciel de manière. Je, sujet. Lave, fil, verbe. La voiture, complément d'objet direct. Complément d'objet, pardon, complément circonstanciel de manière'nin cümlenin arasında kesinlikle bir virgül lazım. Şimdi bu cümleye complément circonstanciel de temps'u da ekleyelim. Maintenant, je lave la voiture rapidement. Maintenant, complément circonstanciel de temps. Yani demek ki buradaki complément circonstanciel de temps'u, buradaki maintenant'u ardından complément circonstanciel de manière'le birleştirelim. Maintenant, complément circonstanciel de temps. Je lave la voiture rapidement. Je, sujet, lave, verbe. La voiture, complément d'objet direct. Rapidement, complément circonstanciel de manière. Şimdi komplement sirkünstansiyel de temps ile öznenin arasına gene bir virgül eklenir. Maintenant, virgül, je lave la voiture rapidement. Burada je lave la voiture rapidement aralarında virgül gerekmiyor. Koyulmaz. Şimdi bu cümleye bir tane circonstanciel de lieu ekleyelim. Bir yer tümleci ekleyelim. Dans le garage, je lave la voiture. Dans le garage, nerede, pardon, je lave la voiture, garajda arabayı yıkıyorum. Arabayı nerede yıkıyorum? Dans le garage. Bu komplement circonstanciel de lieu. Nerede, nerede sorusunu sorarak cümlede komplement circonstanciel de lieu olduğunu anlayabiliriz. Dans le garage, je, sujet, lave, fil, la voiture, complément d'objet direct. Garajda arabayı yıkıyorum. Burada komplement circonstanciel de lieu ve cümle, yani sujet ardından ve ardından gelen komplement circonstanciel komplement d'objet direct'in arasında kesinlikle virgül lazım. Yani komplement circonstanciel'den öznenin arasında bir virgül eklememiz gerekiyor mecburen. Je lave la voiture dans le garage dediğimizde bu komplement circonstanciel de lieu'yu cümlenin sonuna da ekleyebiliriz. O zaman virgül istemiyor, gerekmiyor. Je, özne, sujet, lave, fiil, verbe. La voiture, complément d'objet direct.
Où je lave quoi? Önce je lave quoi? Neyi yıkıyorum? Arabayı. Complément d'objet direct. Je lave la voiture. Où? Nerede yıkıyorum? Dans le garage. Complément circonstanciel de lieu. Où? Dans le garage. Nerede? Garajda. Devam edelim. Dans le garage, je lave la voiture rapidement. Burada je lave la voiture fiiline, cümlesine önce complément d'objet de lieu ve complément d'objet de circonstanciel de manière ekleyelim. Dans le garage, complément circonstanciel de lieu. Je, sujet. Lave, fiil, verbe. Je lave quoi? La voiture, complément d'objet direct. Je lave la voiture comment? Nasıl? Comment? Rapidement, complément circonstanciel de manière. Je lave la voiture rapidement. Où? Complément circonstanciel de lieu. Je lave la voiture. Où? Dans le garage. Nerede yıkıyorum? Complément circonstanciel de lieu. Je lave la voiture. Comment? Rapidement. Hızlıca. Complément circonstanciel de manière. Burada complément circonstanciel de lieu'nun sujet'nin arasına bir virgül lazım. Ve complément d'objet direct, complément d'objet directle complément circonstanciel de manière'nin arasında da bir virgül lazım. Yani burada asıl ana cümle sujet, ardından verb, ardından complément d'objet direct. Bu ana cümle. Je lave la voiture ana cümle. Bu ana cümleyi tümleç ekliyoruz. Complément circonstanciel de lieu ve complément circonstanciel de manière ekliyoruz. Ve eklediğimizde de virgül ekliyoruz. Je lave la voiture dans le garage rapidement. Burada je, sujet, lave, fil, je lave quoi? La voiture, complément d'objet direct. Dans le garage, complément circonstanciel de lieu. Rapidement, complément circonstanciel de manière. Burada sadece complément circonstanciel de lieu'nun yerini cümlenin o ana cümle je lave la voiture ana cümlesinin arkasına da ekleyebiliriz. Je lave la voiture dans le garage rapidement. Ve burada virgül eklemiyoruz. Sadece arkaya geldiğinden, bu cümlenin arkasına geldiğinden dolayı eklemiyoruz. Cümlenin başında olunca mecburen eklememiz gerekiyor. Fakat arkasında olursa eklememize gerek yok. Bu rapidement öne alalım cümlede. Rapidement, je lave la voiture dans le garage. Bu hızlıca arabayı garajda yıkıyorum. O zaman bu da olabiliyor. Bu şekilde de cümle kurulabiliyor. Rapidement, complément circonstanciel de manière. Fakat rapidement öbür ana cümlenin arasında virgül lazım. Gerekiyor. Yukarıda da complément circonstanciel de manière ile complément circonstanciel de lieu'nun arasında da virgül gerekiyordu. Rapidement, virgule. Je lave la voiture dans le garage. Burada dans le garage complément circonstanciel de lieu. Arkaya geldiğimde virgül gerekmiyor. Devam edelim. Maintenant, je lave la voiture dans le garage rapidement. Buraya bir tane daha ekledik. Maintenant. Complément circonstanciel de temps, zaman. Tümleci ekledik. Şimdi je lave la voiture. Je lave quoi? Je, sujet. Lave, fil. Je lave quoi? La voiture, complément circonstanciel. Complément d'objet direct, pardon. La voiture, complément d'objet direct. Je lave la voiture. Où? Nerede? Dans le garage, complément circonstanciel de lieu. Je lave la voiture dans le garage. Comment? Rapidement, complément circonstanciel de manière.
Je lave la voiture dans le garage rapidement. Quand. Ne zaman. Quand. Maintenant. Complément circonstanciel de temps. Maintenant. Quand dediğimizde ne zaman sorusunu soruyoruz. Ne zaman? Bu complément circonstanciel de temps zaman tümlecidir. Ne zaman arabayı yıkıyorum? Maintenant, şimdi. Şimdi arabayı garajda hızlıca yıkıyorum. Yine söylüyorum. Je lave. Önce je lave quoi? Je lave deyince cümle boş, tek, boş. Eksik. Bir tümleci eksik. Je lave quoi? Ne yıkıyorum? Arabayı. Je lave la voiture. La voiture, complément d'objet direct olur. La voiture, complément d'objet direct. Şimdi, je lave la voiture. Où dediğimizde nerede? Nerede? Complément circonstanciel de lieu. Garajda. Complément circonstanciel de lieu yer tümlecidir. Nerede olduğunu, nerede sorusunu sorarak öğrenebiliriz. Dans le garage. Complément d'objet, complément circonstanciel de temps ise zaman tümlecidir. Je lave la voiture quand? Ne zaman? Maintenant, şimdi. Complément circonstanciel de temps'dur. Je lave la voiture. Comment? Nasıl yıkıyorum? Rapidement, hızlıca. Bu da complément circonstanciel de manière. Comment sorusunu sorarak öğrenebiliriz. Şimdi bu cümleyi aynı cümle fakat yerlerini de değiştirebiliriz. Bu complément circonstanciellerin yerlerini değiştirebiliriz. Maintenant, dans le garage, je lave la voiture rapidement. Maintenant, complément circonstanciel de temps. Dans le garage, complément circonstanciel de lieu. Je lave la voiture rapidement. Complément circonstanciel de manière. Je lave quoi? La voiture. Complément d'objet direct. Ana cümle burada je lave la voiture. Şimdi ana cümle bu. Buna ek yapıyoruz. Sadece complément circonstanciel ekliyoruz. Biri zaman, biri yer, biri manière. Nasıl? Şimdi özet geçeyim. Süje, ardından verb, ardından tümleç gelir. Bu tümleç, yine diyorum, complément circonstanciel bizim örneğimizde complément d'objet direct. Complément d'objet direct. Je lave la voiture. Tamam. Şimdi bu je lave la voiture'e süje ardından verb ardından COD'ye complément circonstanciel ekliyoruz. Zaman tümleci ekleyelim. Complément circonstanciel de temps. Quand sorusunu sorarak öğreniyoruz. Complément circonstanciel de lieu ekleyebiliriz. Yer cümlesi. Où diyerek. Nerede? Sorusunu sorarak kendimize cümlemizi öğrenebiliriz. Complément circonstanciel de manière. Comment? Nasıl? Bu arabayı nasıl yıkadım? Nasıl je lave la voiture. Bu arabayı nasıl yıkıyorum? Yani comment, nasıl cümlesini sorarak kendimize öğrenebiliriz. Ve bunlara bu ana cümleyi ek yapıyoruz. Ya önüne ya arkasına. Ve önüne koyduğumuzda kesinlikle virgül, süjeyle complément'un arasında bir virgül gerekiyor. Arkaya da ekleyebiliriz. Cümlenin arkasına da gelebilir. Arkaya da complément circonstancieller gelebilir. Bazısına ekleriz, bazısına eklemiyoruz. Mesela complément circonstanciel de lieu arkaya geldiğinde eklememize gerek yok virgülü. Manière de gerekiyor. Zamanda gerekiyor. Virgül gerekiyor.
Biz sadece complément circonstanciel de lieu de gerekmiyor. Bugünlük bu kadar.